kama hii video ni special luka tu uzojibu wantu pia wanahanao avawi aviao. Bon, chacun a le droit de donner son avis à la tsao waska raeleza vani amba ikombaini douka bantu waswana contre la dictature, bantu waswana na eta amba kawasi sharia, watu waswana na mabandi wasaha wake warenge intini wairenga wanotaji be tsendita tsipara amba kula mtasiji vutsa ala tsahao asrongo zwa tsahao astoa a la limite message za en ala tsahao. Leo watu wasija wajarongwe amba wanzuani tsihindu yode naona wanzuani watu wapeu wanzuani jao wanzuani bref klamda tujua rongwezo watsahao be nakusamu imagine tu amba matsokajeje dene kamka mpara mwanyanyu mzuana korongo amanga jatsi shintu atsoka ngilu assurement baba fanlo remonte van haraka leo risrongo riskonda nentongo rusi wana namtu rijwamba peu amba shodza inti yatu be risenda tasukuru ndari para rimba nguvu tsena mtu ule mana zintongo atsasfanye doka amba sa diviser makomori asuka repete na repete asa ranganya diviser rabu zildago manansa na ledze leo dagola mtu mathalan mtadza mwana adzawana wale dagon walo solidaire wavenzanao kavasi danger tsoko yonti itsojwa ijengile dagole yo suri ne kababa avavo amba a eduke fete wanahe awaambia prevenir nas dangers zakazumzike na wana walio dagon bavo wamba wasivenzana nao unique asimto tushimba buze dagolo takra moja devani swana wantu de halo kama mbata wao warongo amba swana ne dictature ni wasenda wa juge ntongo zao waifanya zwatsa hao au sasa yode ntongo ikodza uswafi na tsandrege hama mahadisi surtout moi point yo de ya mwanyangu washmoroni baba halidi urongombo simdeli ya sambi usibutu mana undo ono tu utujove point de vue au tsongo ba mon garçon fa ntongo njema au ka fa ntongo njema c'est pas le point de vue naja ne yete ntongo naja vana majanalete et donc baba halidi tu oses dire ça mwananyangu amba anzwa mtihindru babo ntia wami ntia mangu ntia bangu ntia wantu pia waliwa kwamba azalio yani abantu kasimtsa tsede famille yangu tu be wantu wengi mana sijua feta menzwani wengi de kasimtsa azali bazala sifanye cinema yaija baba jaita antu ajerenga aifanya kutkom za heya yangaza wawe uje baba alidzo jorongwa nzwani tsihindu lazivani nsanu juste nous poser question mwanyangu baba aliti wanzwani tsihindu basi vavo watsovenza tsija tsomamba wangazija tsihindu wa moroni tsihindu tunambia je alawi ya rongo halo basi wakati babalid juste une question jusqu'où fallait direct une question parce que très important pour moi wakati madame Farwata ahibias vote na azali otsudo handa kaenda ndarongo amba félicitations au korongo watu hali tashkar sikana bila tarongo ba wangazjatsi hindu sarongwa ba wa moroni tsihindu au sarongwa tsajuje mtukwa sono ba kweli wa shimtsangani babalidi sûrement on a lien très proche na famille ou je sais pas si c'est ta cousine ou togozalo mais tsajuje ta na para na runganga tsihindu mana leo nsona bango ngazja wana ontungozo zimbwanazo wakodzo iroho wanzono wakodzao evanu sidali tena babalidi amba inzoni bwala na inzoni kabwala tsamna bebwalo re ngazija tongoleo wazala fanyo ijuya pia hiyo ngazija nda ifanye cinema ndo nzoni pardon de cinema yo mana jwamba abaya mana ska militaire pia zao warenge ma militaire waka pia komodwa washukiza majorité ne kati de moitié ya denzwani wavo na armu na activité wantu na mtuhandra ja wa rongo wa boto hanya hetajel kai bua fetri
na senda ndre salitiwa ibalanswa vavo aja isikwa waitambishiwa mtu wonsi rijua feta mba liberté d'expression kesu rengazija kasi ntungu nyingi amba urengazija azali ajafanya asifufuli antu asambe antu hunu nzuani ayambia antu ntambo ayarongo ambari ana dunia aljao nel dunia lo wasi repete amba odo wao mbabalidi basi leo babalidi okurongwa mangazija tsihindu nekasi nomrenga najo aeroport ama majilisi za nyumai kensi wabona jo mwai vozuzi tsede kiafanya nariaje bavo mwenda kensi na jo bavo yani wantu tsede wawe personal mabo selo ntongosan ndongo wantu anda kensi bavo amtin basi wangazija tsihindu narkene nartafavalir si catalogiana mana wasu ami repete wasu makomorien en général wasu venzarei pulia wantu il faut c'est toujours à cause des autres car si la para solution certes de yo kama bana tipo wazine car para solution mais wazinzo pulia c'est à cause de natel yani c'est généralisé hein nsrongwa ntsamdo nsrongwa uleda cause ya domoni de voix aliaja vana je fa ntongo za hetu mdomona nsrongwa la cause ya mwani mdomoni kasi mtsaza le nsrongwa cause ya mwana au mtsamdu da cause comme para solution bem tsoja vunja moi envenimento ngo neka kutsa umjue mara tsonomba ufanya mbari mo garçon kusimjua mo garçon mtu ambe wetu azakahe afanya stungo zahe pia na mo garçon mtu akahara ya kare mamba tazalia jamu ya mariage ya umwana he basi leo watu wasija wajai juge kama bana ba wanzwan hindu bade zangu tini na mlishe au wanzwan na swati ni kasi hima en ce moment ni se répéter wanzwan wa himi wanzwan himi tava antu afa affaire ya Medina yo ndongo tatsijwa va santam tukasijwa ama information ba qui dit vrai qui dit faux quelle est la manipulation na sirsenda re manipuler wa swasreja re tserana yende tongo tunsa nakta ndongo ma message ni bila sasa tongo nyengi tsena za ngeza biwana yangu naftafavali relishe neka kashina rafanya tongo riske vala mbarsi puzisa wantu riskere catalogue ni mgazijani mzwani ni mwali maana problem c'est pas mgazijani ni mwali partout hamazil na parifa ya kama video wavo hamaz ilizopia azalia rangi wantu wahe aswa manipula aswa ba ifedade wao aifanya ura popularity aifanya uri wala donc zalo be risijwa feta mpaka wasi mtu amsawazalio oneka mtu kashinda participer hama ikomba hiyo ya ukamba mtasi mdegaja zalia wa mtu asi tona rwazi leske valamba jo renga communauté pia wi rongwamba vale ile tsihindu ile jawu rongwamba mon garçon l'exemple le beau-père wa mwana sampi tishintu peut-être msoelewa bo si javani au na wangina na ngina tselo tumba balidi mwanyangu be wangina na ngina tsjavana era rajouter notre diviser si rongwa mo video yangu dernier direct yangu amba wanao warongwamba sidelia idaula haki na zintongozo wasenda tailizana na itizana chez entre eux parce que le cerveau quasi se fonctionner parce que Léo redanganywa takarsi jozo rongwao par la plupart des gens kasi jozo rongwao wewe una photo kama mwasi hai intongo tinde hijiri hai ono pe uno arrêtez de juger risquer se juger pia wantu risquer se monter wantu raika raitia en rai diviser entre nous de plus en plus narike rongoe amba azali anai terrain zwani na wae asi manipuler soif mangavu mana jwa menzwani emlawa babo c'est fini pour lui baba senda ifanye cinéma he na yeto mlawa na mimi simwambia ni na mangaletu mana mjue caractère mzwani na mtsele watsako ijwa avant ya ujanzwani avant ishinzwani beti jwa mba mzwani we rwazi we fanya te cinéma tsoko yonts we jaja fanya cinéma vale ou gentil toujours mfanye mbovu vale tombre me makunyaka na vale kusijwa ntongo au préparer au nyuma na kentsira ngalie watu shinda mi Mungu situation change na échanger beske vana bars catalogue na avo mtujwa mlihidze watsalidze watsorongwamba sinserenga défense ntongo tisidelia mkomori tisidelia mwali tisidelia mzwani tisidelia mgazija tisidelia de komori na nisidelia na wantu waliomba waswana ai kombaini muske mwa pour nguvu marhaba mengi atuka manyangu mbabali dio ti tongo mba tina enya tongo be na